Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Kiratati, kiratati. Muthenya ta uyu. Muthenya ta uyu. Kiendekio ta uyu. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Iwatuma tumwone. Muthenya uyu, murungaru, muthenya uyu, ii. Murungaru. Muthenya uyu. Murungaru. Muthenya uyu, ii. Ii, ndiara kuya no tu, ii, ndiari. Muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Muthenya uyu, ii. Murungaru. Muthenya uyu, ii. Murungaru. Muthenya uyu. Muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Muthenya uyu. Muthenya uyu. Murungaru. Muthenya uyu. Murungaru. Ndiara. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Muthenya uyu. Murungaru. Muthenya uyu. Murungaru. Muthenya uyu. Murungaru. Ndiara. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. Murungaru. Iyo nina. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. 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 Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. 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 Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Nituyitie mwanka mitungi. Indi nani, Gikunduri. Murungaru. Murungaru. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. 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 Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. Murungaru. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. Murungaru. Uya no tuge ngorithagĩria muthenya nuriku ntikariganirwe mbuya gucererwa? Murungaru. Mimi nikiwa mkaaji wa Tharaka Nithi wa Tharaka Nithi County, kutoka Chakarika Sub County. Nashukuru sana our President Samuel Ruto kwa kutuchagulia kijana wetu Kithure Kindiki akiwa naibu wake. Tunashukuru sana our president. Mungu akubariki. Okay, nigo ndi mukari wa Chakariga, mbetagwa Mwirigi. Nkuugi bwega nontu bwa rais wetu President Ruto. Bwa mbere, tu Tharaka Nithi tutonete nini, giti gia CS, nwa aturenkera Kindiki. Na imunthi twirara kumurombera na tumurombere, na 2027 nontu bwa utwa Deputy President turi amwe nwe. Okay, wacha nimshukuru rais wetu President William Ruto kwa kutuchukulia kijana wetu Kithure Kindiki kuwa naibu wake, na tunamshukuru sana, manake tunajua mtoto wetu Kithure Kindiki anafanya mambo mazuri na ni mtu anapenda Wakenya wote. Sisi wakaaji wa Tharaka Nithi, haswa kutoka Chakariga, tunamshukuru sana president wetu na tunamuombea akuwe na maisha mema na wafanye kazi pamoja, asaidie president wetu kufanya kazi, wafanye kazi pamoja, na ndio tutakuwa tunaendelea, Kenya isonge mbele. Thank you. Nigo mbitagwa Kibaki kuma Chakariga Ward. Nkuugi bwega mono nontu bwa Professor Kindiki kuthurwa Vice President. Ni bwega mono nontu bwa Ruto. Ntukuuga 2027, Ruto naenda tubaciare rwana rungi rwenda tubara ibandi bamuringia kura, tukamwa. Bwega ni. Mkaaji wa Chakariga, langu ni kushukuru President wetu Ruto na tumpongeze sana kwa vile ametufanyia mambo mazuri, akachukua kijana wetu akawa vice president wake. Tunashukuru na tuko na imani na tunaomba president wetu na naibu wake wakishikana, tunajua hii shida iko ya vijana wetu kuenda kwa street, kutumiwa na watu kufanya mambo mbaya, na kama sisi akina mama tuko tayari kusupport serikali na tunajua tukisupport. Kindiki. Kindiki na Ruto.